Em chẳng ai bong bà ôn dương Scott ngốn tới lư chùm ngữ đài đài bà chôm á. Bà chùm ngữ đài nâng bà chôm rư bà chôm cư chùm ngữ à lạc gì bà. Dương miên ca chọ là về đài bà bà tê dương cư tha dương ọt toàn nờ. Để tha miên ca chạp ở rõm bì bà nha lạc gì nâng bà má nê. Bà hơi cơ xuống sắc khai bị bác có ọt miên nờ. Tôi lấy cho lạc gì nâng bạc đài mình mến đặc mai dưỡng ấy. Việt Nam, Lào, Thái, Thái nâng có ọt toàn đài. Bà bà ta bởi nơi ảnh đìa, nơi ô xì lý, nơi ấy nâng kì miên nở. Đôi thà chìa rộp bài ca, chìa ạch ra phía rối á. Bà này chùm ngư lạc gì nâng cư miên ạch ra khắp buộc mình tên bà. Đời xá, ca đi chùm ra nấy ឧស្សាហកម្មដោយសារការរីកចម្រើននៃយានយន្តដោយសារការយើងបំផ្លាញបរិស្ថានបាទដោយសារការដែលយើងប្រហែលឆ្នាំចុងក្រោយនេះយើងប្រើប្រាស់គីមីមកអាហារគីមីបន្លែគីមីជីគីមីច្រើនហ្នឹងបញ្ហាឡើងស្អីក៏កើនឡើងបាទកើនឡើងហើយនៅស្រុកយើងយើងអត់បានប្រែប្រេទេហើយយើងក៏អត់តន់បដោះបដាលគ្រូពេទ្យឲ្យជាគ្រូពេទ្យឯកទេសខាងអាឡែកហ្ស៊ីឬក៏អ៊ីមីណូអាឡែកហ្ស៊ីហ្នឹងក៏យើងអត់សូវមានដែរបាទបាទការពិតគ្រូពេទ្យដែលរៀនផ្នែកខាងហ្នឹងច្រើនណាស់គ្រូពេទ្យសាស្បែកនិងខាងគ្រូពេទ្យច្រមុះកំពង់កនិងតាជាបាទនៅស្រុកគេគឺដូចនៅសិង្ហបុរីអីគ្រូពេទ្យដែលឯកទេសខាងជាមោះពងកោនឹងតិចហ្នឹងគឺភាកច្រើនគេមានឯកទេសមួយទៀតគឺហៅថា allergology ហ្នឹង allergy ហ្នឹងឬក៏ immunoallergic បាទជំងឺ allergy ហ្នឹងជាជំងឺមួយដំណរពូជដែរបាទបាទដោយសារខ្ញុំបញ្យល់ហើយគឺថាមនុស្សយើងមានស្ថានភាពស្បែកមិនដូចគ្នាទេបាទមនុស្សយើងណាតែអ្នកខ្លះស្បែក sensitive បរាងហៅថាពោសង់ស៊ីពីកំណើតហ្មងបាទកាលណាស្បែកខាងក្រៅរាងកាយយើងវាសង់ស៊ីស្បែកសើមយើងក៏សង់ស៊ីដែរបាទមួយគឺយើងក៏សង់ស៊ីដែរហើយស្បែកមិនមែនមានតែស្បែកដែលជា envelope ជាស្បែកដែលរុំព័ទ្ធរាងកាយទេគឺមានស្បែកសើមបាទស្បែកសើមហ្នឹងដូចជាស្បែកក្នុងប្រហោងច្រមុះហ្នឹងបាទស្បែកនៅក្នុងក្រអូមមាត់ហ្នឹងបាទហើយនឹងស្បែកសាមដតៃទៀតនៅតាមប្រពះពោះវៀនអីអញ្ចឹងដែរណាអាហ្នឹងក៏យើងចាត់ទុកជាស្បែកដែរគ្រាន់ណាជាស្បែកសើមយើងហៅមួយគឺក៏បានណាយើងហៅតាមបរិង្គណាប៉ុន្តែខ្ញុំចង់ប្រើពាក្យខ្មែរយើងខ្លះដើម្បីយើងងាយស្រួលបាទតើយើងត្រូវដឹងហ្នឹងមានសួរថាលោកគ្រូតើយើងអាចដឹងថាមុនយើងអាឡែកហ្ស៊ីហ្នឹងយើងនឹងស្ថិតនៅក្នុងស្ថានភាពបែបម៉េចបាទស្រួលទេបាទជំងឺអាឡែកហ្ស៊ីគឺកើតតាំងពីយើងកូនដែលកូនតូចកូនដែលយើងហៅថាជារូអណាយើងកំហៅកុមារ baby យើងជាងសប្ងាយយើងអត់សូវប្រើពាក្យជារូយើងតាំងពី baby បានន័យថាតាំងពីក្មេងទើបនឹងកើតរហូតដល់ចាស់ជរាណាចាស់យើងថាចាស់ជរាអញ្ចឹងយើងធ្វើមិនដឹងបើកើតមកភ្លាមកុមារយើងអត់ដឹងថាវាអាឡែកហ្ស៊ីអីទេបាទយើងអត់ដឹងហើយភាគច្រើនយើងអត់ដឹងដូច្នេះយើងងាកទៅមើលឪពុកម្ដាយណាឬក៏ជីដូនជីតារបស់យើងដែលខ្ញុំថាជាជំងឺ hereditary បានន័យថាវាអាចយើងជាសុយសេរមួយជាដែលមានឪពុកឬម្ដាយអាឡែកហ្ស៊ីឬក៏មានឪពុកអត់ម្ដាយមានម្ដាយអត់ឪពុកអាហ្នឹងហើយដែលយើងត្រូវគិតទៅដល់ថាកូនយើងដែលទើបនឹងកើតហ្នឹងគឺមានបញ្ហាអាឡែកហ្ស៊ីបាទអាឡែកហ្ស៊ីដំបូងដែលសម្រាប់ធម្មតាកុមារវាស្អាតណាស់ក្មេងដែលកើតភ្លាមតូចអញ្ចឹងទៅយើងថែទាំយើងមុជទឹកក្តៅយើងដុសបូយើងមានលោសុងមានអីបានន័យថាយើងថែទាំក្មេងហ្នឹងដូចជាកែវបាទដូចជាកែវដែលយើងគិតថាវា fragile វាផុយស្រួយអញ្ចឹងណាណា
vẫn ta hết ấy có mấy năng nơi ta miền ở miền ở cột tua có ho miền ca liệt bài miền hia sầu nãy dừng chạm bà rong cái cột má hia sầu bà miền o miền liệt bông co rồi hậu đó miền rồi liệt tong sụt anh chàng bronchit rồi bronchulit anh năng anh năng mê rốt đầm bông đái đại dương công thì dây pi ca sự thiệt dương dây pi mê rốt đầm bông đại dây gì câu rồi có chào dương rồi có ôn dương rồi tôi bê bì nó cứ bộ bộ sật nè bộ sật nó dương hai bộ bộ mỗi đại dương qua thay cho một con đi đà bà cứ bộ nó chập đà mai ta ơi ta miên chỉ vật cứ bộ con đi đà nó con đi đà hai con đi đà bị con và dương hai ta con đi đà chẳng mất vì máu ăn phải sống vì máu bằng con nơi lơ bài cho nó dương chạp bà rộng mà bà sân na chỉ dương chỉ xuôi dế đại vì mình ả lạc dí ạp sạch con đi đá nó có vì mình miễn bành hà ấy khăn nạc đại bà bà tốt máu dương thật đoàn thả tá ở vậy tiết cao bì bì rộp sạch nóng đại thư ở dương ả lạc dí cứ ạ cả sạch thiệt cạp lạc đồ ạ cả sạch thiệt á nạc đôi thà cả đồ rồi đầu được mai dương chấm được tha lòng cắt rồi đầu prang sập tai châu đau rồi đầu phiền phía mà nóng có thưa ơi à lẽ gì đại thừa ơi không may tăng cho một thưa ơi anh chẳng tự nóng nhom dây pí môn này dương cắt à lẽ gì bà rứ co cặp bông tại tại khai phiền chẳng sẹp ta đặt tập phiền mặt chẳng tới có vì ơi miền là lạc gì đại bà nâng có chi bà nhà mỗi đại dương cu có sầm cỏ đại môn là lạc gì nè bà nhà xem tiết miền đôi chi sạt sạt ta sạt được không nông tia dương đôi chi chma đôi chi sky đôi chi ấy nó vì miền rôm bà vì bà miền rôm bà vì có thưa ơi miền là lạc gì đại bà nâng chia trước đây chả trước đây bị mụn nó bệnh tái viêm nơi ta chia mù là hết đại dương có sầm cỏ bà này ta chia mù là hết đại dương có sầm cỏ mụn nâng dương là lạc dịch nguồn ngộ bà mụn nâng dương là lạc dịch nguồn ngộ bà nhưng nơi miền xa được thiệt kỳ mì khá tiệt đại dương rượu rộp chứ mù mình ở thế đôi chia bộ bộ sang cổ bộ bộ aceton rư co xa rồi chết đài nâu nâu khăn ông cần nát đôi ta dương miên bong ôn bụng đài lụ cầm nát lụ ấy tớ vì miên là kê chơi lụ ca bia công ôi miên sạch lật màu xì ấy cần nát chọc hồi nâng là nâng có ôi à lạc gì đài bà bơm chân ấy cứ ta công tích cả đá dương à cả đá dương cô cả đá cả sát nâ cả đá cả sát dương cô tục là hốt đò đòi việc hòm việc phơi nó cứ tháp về dương bạc màu nó dương đành côn dương chành bà nó có phơi ai là gì đại bà hay sầm lầy co rồi co ai đại hào nó có thử ai là gì đại đôi chân á dương đăng quân nó dương là gì quân nó cứ dương chạp đá mà là gì bằng tách bằng tu chẳng ạ được nhom vậy ta nơi lơ bay chẳng tư nơi lơ một nơi lơ khuôn này chẳng đó nè bà bọn ta là gì nâng vì ọt thòm thòi gì bởi sân này chỉ dưỡng mình bởi vọng xong bằng này ta dưỡng ọt cà phía rư cờ dưỡng ọt dô đồng bà dưỡng ọt cà phía rư cờ dưỡng ọt dô đồng chẳng bởi dưỡng mình dô đồng mình cà phía dưỡng chết tệ đi thả cà thơ đồng nó sai nâng vì ọt trầm trời chẳng vậy ta dưỡng bà sọt đây dưỡng tới vị khu chú mũi khu quẹt đấy cọt chung cá cọt ắt chạp ở rắm rương dương là lạc gì nè nghề cọt chạp ở rắm rương sền bàn chân dương thở phèp dương thở phèp thang ở crom crosa nhóm à lạc gì nhóm à lạc gì dân chân nhóm song sai tha còn nhóm à lạc gì đầm bấy áo group bed nâng cọt nóc đó là lạc gì nè bị phua chum ngư à lạc gì thò mặt đá môn là lạc gì ngôn ngữ nâng cứ group bed ắt cọt ắt ai pra ông ti biểu tích rứ có cọc tì cái y tế nè nhóm giấy cứ nhóm miên cô đào như chăng ạ cô đào thà ở dương đông thà dương là lạc gì thì tuốt dương ọt bà ăn tìm dụt tích tờ lỡ con rồi bao dương ấy tờ lỡ ôn rồi bao dương đi tờ lỡ có mũi rồi bao dương đi ban này thà môn miên là lạc gì ngó dương có xong còn chăng ạ con nhóm ọt bà này ở ta
liên hôm xong mà những việc thực tập á đối dương hay thả hớt nó nè nâng ngày thử hớt nâng ấy nâng bà hớt nâng cứ phò bị bát nấy chừng mưa rồi liệt toàn sụt bà nó dương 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 khơi bị chlu bị cả ta nâng ngày bị roll bị anh chăng á chăng cụ bật cật cật à cật thả ô mày nâng vía vía lạc gì chăng cật áo ở sắp thò mà ta đôi chi tham nam bị cho cũng đau được có vitamin nó cật chi viên cả áo ông ti được tết bà bọn ta bởi dương ọt dô rừng nồng ọt dô lắc dương ọt dô lắc bì bà nhà hà xui dê à lạc dịch nâng mà này ta à lạc dí chía chùm ngữ ế rê đi tè được nhóm dây tất cả lại trong đông đông nò bụi bà nhạc khá là kê ọt đấy bà chọn xanh hỏi chọn ấy cái đó kê dàng chân cả đá tịch tụ chân kê ọt chư cả bà tế bà chẳng dương sân kết ấy tiệt bà dương sân kết bây sầm khăn đài môn nâng à lạc dí nâng á dương sân kết tí mũi cứ rằng cái thà ca hớm sợ sai ạ tè đời xa bê na lẹo gì nâng cứ sợ sai chiếm bê ri vừa rơi tay chiếm cả hôm dư nâng rịt báo á đời xa vì mình gạt vì mình chọt trong dương hớm ạ dương hớm mốc dương hớm hớm ở xa bài dương hớm không chung mốc chúng ta mẹ dương hớm lập chẳng ná anh nâng mình mến hớm sạch kì bà cứ hớm thật hàm à tè tu tu nâng đá vì miền cho nơi còn nồng nồng thì pí cứ dương là mọt bài nè cái hai skin bà ipa sensitive nâng dương là mọt bài thì bây cứ dương và bạn đọt tăng hàm mà này ta sụt dương prang cồn dương chẳng là dương khơi sụt dương prang đó nè nâng ngày bên tai bên là group pet đây là quạt đỏng bà bởi copy group pet đặng này group pet quạt khơi mấy nâng bị prang đọt tăng hàm còn tại bề đáp suốt ăn lư sâu sầm lên này cà rồi liệt suốt rồi liệt tòng sụp tiền nhớ cất đi phi long chơi phi long cất thả ô không biết về lạc gì nhớ nè chắc mà nào dương đắng bề dương muốn bề dương lạc gì ngon ngò bề cầm bông lạc gì bề cầm bông lạc gì nhóm bàn cù grab với nhau tại nhóm bạn toàn châu computer lạc gì bị chập đa tịnh chẳng á nâng ngày vì mình chập liêm vụt về vì là ơn đôi dương sai cầu nguồn nhận á tại bởi dương ọt chị bà thế vì đó mạng xì mồm mùi bà đó mạng xì mồm vì dạng mất cứ đôi khi nhóm phong chẳng cứ dương à lạc gì rinitis à lạc gì đại nguồn ngon cứ à lạc gì nơi nông cho mỏ nâng ạ bà đời xa ấy đời xa cả lại nâng dương thuộc phải hề nhưng phép bà hát mạch bây dương à lạc gì bài chân tư dương chế ta tơ khlạc khâu bài khlạc ấy chân dương chế ta liếp nam rưu co tờ chụp kru bạc kru ấy chân làm bấy tụp tố nâng an phát chồng còn ta à lạc gì cho mọi việc nghiêm ngặt á bà nghiêm ngặt dương chế ta trọng bì xe dương chả lõm nâng chân ngữ đà xài bà chân ngữ đà xài ở chăm nhôm dây mà đo ngay mà đoàn tiết mô là hết nay chân ngữ rồi liệu cho rõ mốc cứ cao sập sang thật cao sập phía rồi chiên á bình đa một ẩm phí à lạc gì đại dương phép bà hai bà dương phép bà hai bà này thay dương tốc áo ý vía rồi liệt dù đại dương cho lắm rồi đạt xài bà chân dương tớ chìa ba tay đạt xài dương ọt bàn liên sập báo dương ọt bàn liên cho mau dương ọt bàn mơ ta vì hàm sạch dịch bình nạt nâng tê à à sạch sạch cho máu nâng đại dương tha sạch đóng nâng cặp bên vợ đói vì hàm bà hay dương miên rồi liệt ăn nếu dương phải đặc biệt miên pa nhà hát cứ dương nông sập hiệp mỗi đại than nhưng mà chưa thả bom phaon trong bà này vì phu cần na rồi liệt cho máu nguồn ngó dương chập đám rồi liệt mòm ràn nè dương chập đám rồi liệt sạch chay chay cọng này chứ thôi ở dương cả hai này bà thơ ở dưới ngất một bà chúng ta sai là hô tớ đó là chưa khỏi tới chuyện này tiền nè vô việc tạ tông nế ná háo dương miên khá tục miên sẽ là cho nông bông cỏ chẳng dương bà dương bà dương chư bà dương kinh ọt bàn dương mù màu dương phlịch mục phlịch rau dương thật đa nhớ ná dương miên sẽ là riêng phlư chẳng đời xa ở sở báo khắp nó rồi có sở báo lý tụ nó việc thật là tôi không một phong cỏ dương chân dương tờ rốt ca chị bà dương tờ rốt ca chị bà chuôn dương cọp chị bà bàn trầm trời tới chuôn dương cọp chị bà mình bàn trầm trời tới xong bây nơi bà tê chết kháng dương miên bẹt lá chị bà bàn
Đó nè, đi nơi tế thái chẳng, tế thái tầng mũi miên bét tập bi vậy. Bà cái lãnh này kì ai chìa bà là gì nâng chìa bà. Chìa nó mình thay chìa đá chứ cứ thay chìa sưu là dương ai, được thay ai bàn mà dương thay hạ học sập bị rồi bùa dương cho chật bà kịch chìa bị rồi nó cứ thay dương bắt rốt sinh nhà khá là đôi chìa chìa bà, đôi chìa cả hai phê, đôi chìa hông cái chìa, đôi chìa liệp tập mọt chữ u có anh chẳng là nó dương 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 áp chị bà bàn bà vấn đề nơi bật tế chất khang mối tiết cực còn ở toàn trẻ chị bà y mình nào là dịch nâng tế đòi xa bật tế quát như giống cá đọt đạp vẹt cạp bà nhóm mình tranh bật tế kế tế được nữa cả ná dương tơ thơ đọt đạp vẹt cạp nâng khoan ta dương à lạc dì rư có hà âm sạch cho món nâng cứ dương miên bà nhà hà bà bị buộc cả nấy đọt đạp nâng rồi có cho nâng to tại dương đọt đằng hai âm lên cao ớt mòn bàn dương cho vía dương cắt cạch mòn nâng cái chập nâng rồi có cầu nâng háo dương bàn to cả chị ba đau ở sọt bà chẳng khi ông dây cả này còn ngô nâng nhung cứ dương ớt ai trò bàn bà này tại đọt nạ nâng lỡ dương dương pì á nó dương tì mũi môn lạc dí pì cầm bông lạc dí nâng tì bấy cao ca chị ba lạc dí chúng cào cào là gì nâng về miền dương từ rọc cáp chìa ba bàn trầm trớ nâng cáp chìa ba mình bàn trầm trớ bà cá bắt to bị dương chìa ba trầm trớ hai tay dương thơ mạch tiền nâng sầm khán á na pray vong sống mà bà sầm khán mình tên cả na dương chìa ba bàn thu bao hào dương trời nập khơi với để thưa ở dương à là gì dương nập khơi môn kê màu tì ho nè la nhầm tật co ọt bàn nè la nhầm sa ọt bàn nè khá trời sáng bởi rơi ọt bàn sọt mòn chân dương trời chiếc bí bà nhà ở nâng nè khá nhằm học bọ mâm ọt bàn à hà nè khá tư cái lại để trẻ khăn ọt bàn thì hỏi nè nâng em nốt viên miên à lạc dịch xây dựng nền chân dương cua tư thơ tế à lạc dịch bà thơ tế à lạc dịch nâng nơi sau khi mình là bầu tỏa khá kì miên tế à lạc dịch bà vẫn tại phía trang cư dương đồng luôn trường mộng bà ạ tế nên còn là thơ màu thà bằng cổ cách nhá bị khám ai là bằng cổ cách cá bất luôn trường nâng dương đồng mộng đồng thà ô anh ta nhắm mà khương bấm bóng cứ ọt xua mộng bà nông luôn nâng đuổi miên xây kinh ọt lộ rư co ạ xe ạ xa ấy nâng cư dương đồng á mạch nà nà phép dương ấy nâng chắc mà nà hơi tí bí tiết dương thật chắc xâm ạt bà chết xâm át nâng cứ tha ban này tha dương thử liếng cho mọ bà dương nâng ở bán tiền tốt rồi ở bán nhật nhọt nát đói đói tập xa át chân tới rồi có được nhóm prạm chân xa rôm xa liên xôn bia phùm bốn phía rồi dương đó nè nâng ở dương hàng xa rôm prai dương tư bà bia nâng bia sơ trời đại tế xa rôm prai bà lục rù lục xa xa chạc là có thay tập xa mọt tập xa mọt nhàng nó nà mình chia xa rô mà này tập mình chết ẩm bờ tập mình chết bài nà mà tập bài tập xa mọt chẳng bị bỏ ra nà hót khâu hề biết năng bà chốc bây dương xuyên ba mình bán râm trời anh rừng ơi chị bà nhà hà cả nà dương xuyên ba hát bán râm trời bà mình rộp biếp xuyên ba chán nà đai mình bán râm trời đòi xa thì mỗi dương ọt update bị cái máy thái dương ọt đau toàn bà chơi bà chia bọc kì bà này thái dương hình tờ rọc rù bếp đã quát rút ọt toàn cạp chuyện ba rồi bao bà tế chết kháng rư quát mình sâu bán chanh tờ grau mà nó nói đá dương chơi rớ cạp chuyện ba bán trầm trở bà chẳng bà nà chẳng nà dương chuyện ba mình bán trầm trở dương có mà ọt sừng khẩm bà bố chìm ngươi lạc dí sừng nọc chuyện ba để tụ bây thái dương chuyện ba là hốt đo lưu tha nè khá chọ cho ông dù mô nâng lúc ấy ấy ọt ấy ấy bà ọt ấy ấy dương chuyện ba là lạc dí từ bà dương chị bà ta là gì tới hay dương à chị bà ở xa chia sợi riêng nông cho mỏ bà dương nâng miên sạch cho mỏ son khang rồi còn miên chân khác chân đông cho mỏ nâng sập ta nâng cứ tha có dương ọt ai đài bà thương mất cùng áo tại miên à lạc gì cùng áo tại miên ca rồi liệt đòi xa à lạc gì bực ca rồi liệt đòi xa battery bà battery được được nhóm phẩm chẳng nông cho máu nó vì miền battery tập pí cứ staphylococcus nâng hemophilus influenza nâng
cụ pet có đăng á, bà ông tiêu tê ấy thử nó ngàn đăng mòn bà có đăng mòn bà chúng ta phân tái việc khác tu việc chia cả liệm bên phần này dương nơi ta cả ra dương nơi ta sư cả ba nơi ta ấy tiết dương bằng to ca sĩ ba đói imino và lạc gì bà imino là gì nó nhôm vậy ta ra mau bị pi pi cùng nía pi mùi cái hai ta im mùi nổ pi mùi tiết a lạc gì bà imino nó cứ immunite rằng immunite nó ban này ta cầm lăng tiết bò dương bà đại ác tụt tốt nâng ăn lạc gì bà cầm lang thiệt nâng cứ đòi xa ấy thì mùi cứ oxygen dương cầm ra ở cục quan mà nụ hả thôi cả oxygen là cái hạ oxygen therapy cho đồng bây ban oxygen nâng thử thử ấy dương bật tông oxygen nè ở đây nè la xua nhông chẳng bà cáp bất dương đăng á xua là bà oxygen ba nó ấm phí bệ đồn bà bệ đồn dương nâng to tạ bệ đồn dương suốt dương bệ đồn nâng dương cho bạch xua ở đó tầng hàm xua ban oxygen nâng vi cực còn chắc ban nó bị ấy dương đã kể xong tiếng ạ ban nó bị ca hạt pran bà ban nó bị ca hạt pran miên ta ca hạt pran đôi chuyện thẻ con bà đôi chuyện đa rư rốt trắc trắc rồi còn lên bảo bảo lên bình phong tế đá phơ áo bệ đồn dương chìm cho rồi sai chiêm dương đào xuống cái hai thứ oxygen therapy ba còn ta hát pran ở ban tiếng to ra có dương miên imino là gì đại ba chẳng bằng ông chạm lặng với nhá bằng ông đã chị ba rồi háo ấy tôi chị ba mình ban trầm trâu rồi gặp chị ba ban trầm trâu cái đó chạm bách bằng ông trâu tại tháp na riêng cả dương đói Pra mối hai thái imino allergy imino allergy của bạn này cứ tí mối oxygen therapy nó mình men cho oxygen mà đã cho một đường tí cứ ca hát cây lá đôi chìa bộ này bộ khắng vì thơ yoga nó bạn này thà kì hát riêng cái kì ở miền sọ oxygen cho cục quan tại ở trên thẻ con ấy bà thẻ con là ở trên kì hay nâng đào trắc bệ đông là ổn á chẳng hạn bệ đông dương tâm này cả lõ oxygen trình chấm sợi riêng cục bị prua rập quan đọ đăng hao một bao dương mình men thở ca trai trong máu hê nhầm dậy lực một nơi cứ vi trai ca sợi riêng pram mùi nữa nè thì mùi trong máu thì bị mót bông có thì bầy suốt toàn suốt bé đông nắng diaphragm hay bé đông miên tuôn thì tiêu sầm khán á nóng cá ao dương throw oxygen để bán cục còn chẳng ai tin nè chứ bé đông dương cơ sẽ lệch lặng nè nàng ngày dương dương ai biết hà dương bàn hà là gì đời xa bé đông dương sáu dương ai chưa cụ bé đông ba dương miên bàn nhà suốt đời xa dương đỏ tầng hầm từ dương chọc và chọc rồi à bọt đại phật nó người xa suốt dương răng của suốt về miền phèn miền đàm chẳng dương thật đông cho mỏ dương tăng hàng nà chẳng dương ai tới chuột lục hồ bẹt khang ai cái té khang suốt nữa rồi có dương hai ta respiration nó có bà này bà còn vô rừng nó chờ anh chương nhóm chỉ group bẹt khang allergy hay nâng skin allergy nâng tiệt bà các bậc nhóm riêng chờ anh khang spike allergy ai cả bị sao bà nhóm bị chết mà phải cho nam mà riêng nâng phần tác nhóm có chọn là với riêng suốt riêng bẹt đồn nâng đài bà phần tác nhóm đăng thà cả ná đồng nà ca bẹt đồn riêng lõ ban này tha dương thua cả chỉ ba tam rồi biết oxygen therapy hạt pran nhé những hạt pran chẳng tới dương massage ấy của ba này đồng bệnh ở chim bia rốt rùa chẳng nữa bà tiếp tiết cứ rồi bóp à ha để dương tháp ná khang đó là immunology nó cứ à ha để miễn chiết bần lái bài tòng ở trăm bà admin ấy lời bà cứ thế à ha đại dương dương à ha đại dương ở à ha đại dương thời nhâm mẹ nhà là gì nó cứ à ha bài tòng dương công sơn nhâm à ha na đại miền chiết mà sao cho ra đội chi tầm lông trao có ấy nó dương công dương nghĩa mà nhâm nhật ngọc bảy kêu lập
ba thôi cái thùng thế rồi có ấy nâng bộ ăn nâng vitamin chiết chlorophyll hay chlorophyll nâng vitamin một nghĩa pì ba tí muối một nghĩa chi antibiotic phong tí pì một nghĩa chi anti inflammatory phong nhóm dây pì riêng antibiotic bộ chlorophyll nâng á ta pì môn chết mà phơi chnám hay ta mà phơi chnám mà pon bấm buồn nói cao bấm bay pon buồn nói cao bấm bay pì pon tha sờ bọt nâng cứ nhóm xe ba chung ngư là lạc xe bạch đòi ọt bà có tí cử ít rưu có ăn tí dụ tí kê nhóm bà xa rái bạch tòn mùi xe spirulina spirulina cứ kê thơ chì bút chìa mà sáu xe mẹp màu đặt lưu mộc ná bà hói xa chìa lươn chìa dương liếp có tí cử ít rưu có tí dỗ nâng tử tiệt lươn ná hay rương nâng bầu ran khăm ai dương á, pê tà bảo tích tụi chân dương cho à, lọc cả thang bài xo so nâng trùi nâng ná mà đom lên bà tích tới do mà bắt cơ chì đài chân dương nhằm, cả nà dương nhằm mà à hà bài to nâng việt phơ ấy phía ba càng khăn nông vì phù hà lạ dì vì mến đa khang khéo ấy nè vì chạp vì bông co dương lọt trời chân cả nà cả pê bù viên dương lọt chân tới pê hà xích có vì ở sơ miên này dương cả chìa bà nâng nâng xa lạc bạch to ngay chẳng á đội nhôm chạy bì môn đai nè khám nâng ta hô xa lạc nà thế bà ấy chôn bọt đồng bọn vạc đất ngay bì xa ấy về miên nà bà lại bà ca ọc nâng ngay bà nâng có chìa nơ khá nông y mì nô lèo gì đây tí bì tiết cứ trầy trầy á nâng ngay trầy nạ tí cọ ngọt ấy kì át nhằm trầy xa mông trầy thay dương hai trái dù bún dương á ná dương ai nhằm dù mùi tạc xíu tạc ấy mùi xa lạc mà ấy tái bực mai dương ớt trái rọt trái ấy nâng dương sạch đại tờ bà đủ chì chrục xích cô ấy dương nhằm bán tái dương nhằm mà tích chiên trái đủ thạc nông mà tạp đà chứ dương nhằm trái prạm tháng ngày rồi có buôn tháng ngày tới dương nhằm sạch chục xích cô sạch món bây ngày dương nâu ná nâng có nâng nông imino lạc dịch đại bà bà giống bông ôn rồi lắc rồi nhôm dậy á nhôm dậy mùi mùi nóng đầm bay ở bông ôn rồi bị suy dê là lạc gì nóng cứ tha suy dê nóng mình nuốt hay lạc gì á mình nuốt mà suy dê nóng bị tha mình nuốt à nóng mình nuốt lạc gì mình tha bông tha trái gì ngay bị suy dê nóng cứ sờ rộng mà mình nuốt rồi chôn nó nhăng nữa nè cứ tha môn là lạc gì bị cột mà bị tiệt ruộng nóng dương dùng quả khơi ấy bà bị cầm bông nóng dương miền ruộng xây nhà ấy khá hơi cao bị cáp chia ba trăm trâu nâng mình trăm trâu nâng vừa lớn bởi sân na chìm chia ba mình trăm trâu dương ai mà chuột nhom các bạn đó ba nhom mưa cho ra rồi cho ra pon nè đai vì ở đai này nè mua đây tham mình thu ra để nâng vậy chẳng vì ai chỉ cả tệ tí nhá bữa nay vì chỉ cả bật ba ai xua tệ thị trường bàn chẳng dương vô bị ba nhà nâng ạ dương vô bật nâng sản bà hưởng xây tiết chấm dương cất tệ tiệt đuông cầm lại doctor pe lao gì group pe tay tay ao prát nam pro bộ bộ dẹp tay ở bộ ở cetrizin bộ ở hai viên ngang ngồi đi tay vì bà nên lao gì tay túi cất ao trong bàn nữa mỏng bà đuông cầm lại bà cất ao trong lõi cất ao ao ông ti giờ tay ao ấy nắng bàn này thay dương ọt ngôn ngói bà bởi lạc gì cho mọc ngôn ngói ai phụ nâng gọt bát đài bà tòa tài phía ba phía ba ăn phải xong tiệt bà phía ba sạch hào hôm nâng tiệt phía ba chó nà mọc má nhờ bà tạp phía ba mà tất tư lạc khai rưu mặc khai bàn chìa clap phía ba đọc cho nam có chìa ra bà nhưng khơi nhạc clap phía ba đọc cho nam có anh ta lọc xa cho mọc hôm nâng chìa quạt phía ba giống mắt nâng bực nhóm ta mà tất tư đọc vì tất thế cứ thời tài chia đại chia sâu trong mộng bà bất na lạc gì nâng kết áo thơ là nâng ông tí Islam này mà bà nâng bất na có cái áo đó bà cái áo trong bà cái áo nâng dưng ọt miên ăn phải sống á ọt miên ca liệt ngôn ngò bằng co đại bạc thì rí cái áo trong á bà cái áo trong mà này là dưng gọi là lạc gì tích tu chứ nâng ở con lục hữu ba đà cất ao anh tịnh tôi chẳng là dương chưa tích tôi cất ao anh tịnh tôi chẳng này bà chẳng nhom rầm lắc làng với bà nhom cho chân chạy ta đá nè phụ ấy làm bay ao dương chập bán phụ ấy
chúng nè đăng khang về sáng nắng về smog smog dương con ai như vậy để riêng sùng cúng bà nề bà riêng sùng cúng dương vậy khó trở bàn vì mình exact nè cái này chọn vì cọp để exact đó thì thời miền ai xa dù người nhom dễ nhom miền ai xa chúng bên luôn nhom tầng ngõ nè bà xa nhom chọn mau pi bắt tay trên lườn để chơi angle rồi còn để căng ấy có singapore nè mà ai xa bắt tay rộng cao đấy nhưng mà xây chưa nhom dễ tròn nắng nè mà thì cà chỉ ba protocol để chạy mong ấy nhom mà xây chưa bộ năng nghề nè chưa bắt tay lúc hàng lại bị buộc kế thì sẽ rộng lại miền chẳng cả chuyện bà bảo kế ví miền phía trầm trái chiến và tế cây cò nhé được mình ta nhớ mình ta rich nữa có quát vậy chẳng đấy cả hai xe ba đài ông ca sọc phía lô ao ta bị tế chuyên lớn vì lo chuyện bị tế cây cò hay quát đã gì dùng nô hay đấy bàn chẳng mà bàn chạy chỉ bà rọt đó different people đó bà tìm mua nhóm trang ai cắt sầm cỏ chỉ notice đậm bay ai đăng thả dương cả na dương suy dè lạc dĩ ban này thả phe rồi tra ơn bom hot cứ đậm nọ bụi chạm bà bay nụ trước ở đôi kia tê bà lạc dĩ cho món lạc dĩ bay tâm môi vậy bà admin khóc nè tê mua lại chẳng cả na dương chia suy dè lạc dĩ ban này thả à bụng mặt đai đôn chị ta dưỡng à lẹo gì nè là ngày thấy bờ kia nè thon mặt đá kia lẹo gì tịt đổi đai đây ra kia sọc cái phim chọc on thoi rư kia nơi cái lại là vì nghe là lẹo gì á kịch cực nó nè bà thấy dương sầm qua môn là lẹo gì nó cứ tha dương khạp miền ăn vệ sống đời xa bộ sạch bộ con đi đà nó bộ đi thật tỏ bộ ấy nó ổ bộ mọt bộ ấy nó cứ thật cồn dương ổn dương là bê bì nó cứ bị miên bằng hàng chẳng tăng bị tụi mà hỏi dương phải bà hát rồi có dương răng trái nó tại dương mình bán tới chút doctor đã kì ai cái tế khăn à lạc gì nâng bà bà lạc gì nâng bà riêng này nhưng khuyên viên chẳng nâng bà riêng bà chị bà này tí bí dương là lạc gì ngôn ngô lạc gì ngôn ngô nâng cứ là lạc gì cho mọc nâng ngay bà ẩn miên là lạc gì sẽ bài kì bà đời xa dương thuê bà hẹt dương thuê bà hẹt đời xa nơi khôn ông cho mọc dương nâng dương mình bán mơ khớ đô chia nơi lờ bài thói dương cho lắm nâng chung ngư mùi tiết cứ đà xài ná bà dương dương thờ thờ rô xì bà chị bà ở bán trầm thớ rứ có dàng hỏi ná có dương bình dối ai group bet nâng quạt bình dối ai bán bạc lọt bị bay bet rồi bà xa nà chơi group bet nâng quạt dây mưa tao bị đôi khi nha chán bàn này tha à rốt xa nhà rốt bình chay bà dương cứ tiếp bà chạy về bà cọp chơi thăm thờ gầy bà tì bay cái đôi bì dương chia ba hỏi ná tục chia ba chia cái đôi chia ba mình sợ chia cái đôi rư có nè lắp chia ba đó con được đam của mình nè dương trời ta nghiệp từ rốt immuno và lạc dịch bàn này thả thuộc ở riêng ca dưỡng tục tôn nâng là lạc gì ở bàn bà lạc gì ở bán đời đời ấy đói hát ran hay là oxy giãn therapy đậm bấy ở suốt ở bệ đông dương là ó dương minh cầm lắng là lạc gì nó có bây giờ ở trên nhà dương này thì bi tiết dương thời chia ở phát bi đại dương kết nông luôn dương á nè đại thái dương là gì ấy ngồi ngồi dương cái khác nhám tật có ọt ban dương công nhám mong nhám tật đau mà gì vậy mà khác trụ bà rấy ọt ban này dương công trụ khác mình trụ luôn ai nhé bên này rộng xanh bà rấy ọt ban này dương hào thà sự khen xa mộc nâng nè nâng ngày ọt ban này khác dương nhám mờ à ha khác đó là học mầm ấy ọt ban đấy dương công nhám khác tật đọc cú ọt ban này khác liệp sọ bò máu có ọt bàn bè ai máu có ọt bàn này nhé mình là khuôn dương ấy lại đẳng phù mà nốt ai lạc gì ọt đôi kìa thì bọn ta ai lạc gì đôi kìa mùi mà nhóm lệnh giấy cứ tha đắt mài bà đắt mài nâng bị đám dương tha cái ai lấy nà dương ọt đẳng thả đắt mài nâng chỉ mê rốt ấy nà tập tạp phẩm mãn chân năm nâng ấy đại dương đẳng thả đắt mài nâng chỉ mê rốt hơi dương rô bị thi phía bà bán bì môn dương kết hà nâng chìa cái ái lên bà niệm đà xa mai ạ mong bà ôn mớm bà rụ việc nhé mong bà ôn mớ ạ nâng ở cái chim mê rô bác nhưng bà chỗ lấy
nông cầm nô cầm nô à cầm cầm bó rồi còn là mua đa mai mà gram á miên kê hai cái thằng Alexander nó mà này thằng đặng nghe là gì nó là hốt ở đó mà phơi trăm mền mà nó mà gram cho việc này này anh tàn tập nông cho mọi chuyện việc gì có kê à à cao sĩ ca ngọt ngọt nắng bà thì chẳng bằng ơn thì nhé bị đám dương ạ đăng này dương mà đà nâng việc khóa này chỉ ai đại cao sĩ ca dương tâu dương nào dương cro bảo cro ấy cũng ra thua dây dương ạ lăng cầm ràng ấy nhắn đó bà khá kre dương kè xây nắng kinh ớt phóng cho dù bú cho ấy mà đọc mọc hạt tất cả đau ý tế kinh to ta các ai lăng lăng cái hai gồm ràng chạy ta gồm ràng chạy các bạn này là vì nó có lực đi nha khắc nào ấy thầm ấy xe lên cao vậy anh toa khắc nào ấy nâng thôn xong rồi dịp bây giờ nâng chia mê rốt á ở trăm chia mê rốt xả rầy riêng bạn bị xả rầy riêng nó mà này là vì organic bởi vì miên chi vật miền chân nào viêm miền chi vất viêm thơ sơ cam mà phê bà đôi ẩm mịp đôi anh chàng bà nè chẳng dương thử bây giờ là nóng á bọc sầm át là nóng mà tên bộ ấy nhóm một phê chân em ấy nhóm chị bà nóng bà nhóm dạy tròn bói mình toàn miền cụ bệt á đông rừng chị bà đặt mai nâng bà mà nè nhóm hiên dạy anh chẳng lục hữu ná cho tổng môi mình nhóm của bà này bà bị bố nhóm chê hà nắng đại xa nhóm tập bốn nhóm khi ba sẽ bạch ở lẽ gì mà chứ mùi bà tập hòa bà răng mùi bì là bà rà tòa bà mát ăn tên là sẽ nào là dương sủa là oligo đam mì bê hà xích nâng oligo spa nâng bà tòa bì nhóm miên thì sao trong rương nâng hỏi bà nhóm chiến mà chùm hiện tiết tờ đó rương ở lẽ gì chùm mò nâng nhóm mơ đọc sản phẩm mình chẳng nhóm đăng à đặt sản phẩm nâng viết thơ tốc bà nà bà viết thơ tốc bà nà đang ai dùm hẹp nè lẽ gì nâng cứ tha điều lụm bà đôi chìa cả hai phần chú mục chú bình mục nâng mò bà hãy lại bà đã là hốt cửa đá xe mai nâng lăng á bóng ôn ai mơ nông gồ gò là bà đá xe mai bà ở nâng viết chìa rương mũi là dương thử át nà mai đá bà phụ ấy lỡ chìa thiệp chìa rọt dương viết mình đôi môn nế ná dương thu thi hành chân dương át tinh vũ tinh ấy dương trình lại bê xong át với tớ bà ọt mình tớ hót ấy bà má này nóng bà ọt mình tớ hót ấy bà má này chẳng dương thời tập clean up ở nóng xong át ở nóng chân lúc rưu khi nhung tay anh ta lão dễ cho mùi thân nam ibuprofen cứ rô mọc này hai hàm này công nhám ồn bà ibuprofen đi mùi ở chăm ná ibuprofen nằm đi căng ạch viên ni mùi aspirin ni mùi và giật ở mẹn tên dì dẹp bộ cả hớt ná nó bảo ná nó ngay dương lạ gì nó dương lọc miền bánh hà hớt đời bronxit bị khó mê nhảy ná ở chăm chùm ngư hớt chì phò bị bát ná chùm ngư rồi liệt toàn suốt bị khó mà dương ibuprofen nó và giật ná công nhằm bà công nhằm mơ dương lạ gì ấy dương chì hân easy dâm nọt ra bà bị phú chùm ngư lạ gì còn ai ở dương sạp về mà mên chi chùm ngư hôn ngồi ở chăm lực lên ta ai lạc dị ông tiêu dự tích là để chạm tới dương cụ bệt ọt miên với màu sân cụ toàn bà sân cụ lớn á bà thầm ná cụ bệt quật miên thân nam bọc quật á cái ná cụ bệt chết phở ông tiêu dự tích quật đăng thân nam bọc màn mộc á đôi chìa adrenaline ấy nâng cái miên á chìa miên nợ nông tẹt kê nông cà bình này kê bật tác ai lẽ gì khó phí nâng ọt miên bánh hai bọn ọt miên bánh hai dàng chân hào mục hào mọt đôi bọn này nè hào mấy tầm mọt này hào này nâng ai chốp nha mơ hôm nay thái nha mà lẽ gì tiệt không miên sẽ ấy ca phí ở nâng ba này chìa lục hồ lẽ gì ấy nhưng đã đăng luôn trường nè khá lẽ gì cho mối sẽ bấu chốt sợ bầu nó bà này là lẹo gì mùi sợ bầu bà mình phải nhầm châu mờ alo cùng văn rồng ná nhưng ngày này là lẹo gì mùi sợ bầu này là lẹo gì mùi cái tích à bà lẹo gì kháng á này là lẹo gì cho mùi thân nam liếp sọ bà liếp sọ ọt bà này cứ hào mộc hào mòn mong chân rương là lẹo gì nâng sắp ngay cái miên mà xin cái sắp mẹ thôi tế ná nâng ngay thôi tế tế bán nà bà mát mốc ấy ôi hai bà mấy mốc ấy bà chẳng dương ọt ách rô rê ạ tí rôp rôi mốc đầm bây tế tư lưu à vây đại nơi chung vinh dương
Vấn đề riêng đại dương ai thơ ban tại môi cốt cứ đắt mai đại viên nơi nâng nao nơi nâng buộc nơi nâng cầm rào ấy nâng cầm rào buộc phui ấy nâng nông tia dương nâng cứ dương ai thơ ban bà ok chụp máy chụp khăn ấy bà lọt ta lại ta xàm sập nít tí lâu bong bóng miên dân hồ ấy bong bóng xô mùi tiết nhóm viên cho ăn cho mong nhóm lọc tới chụp bát hay cót ai tới vẹt cả ta đã hốt ọp bên ít nhóm mình vẹt tê hói nhóm dân kê thạc luôn ấy mình miên là vậy tê bà chùm ngư viên cho ăn thơ ai cho ăn cho mong dương viên cả nà cho ăn cho mong viết bởi xa nà chỉ dương ọt ở lạc gì tê ọt ở dê dính còn đặc kinh xa mọc ấy nó ổn nó ngời dương ọt bài tơ vẹt cả đây tê còn ta bởi dương vi chân cho màu hói dương là lạc gì tiết bàn này ta dương hâm sạch cho màu nâng tiết hâm mùi cư cho màu nâng tiết dương bạc bạc đọ đằng hai mến tên dương thở phía ba tay à lạc gì nâng tỷ bà ca về cắt bị đâm nhóm lọc viên này anh bê chân vi bạc bạc đọ đằng hai mến còn ắt ca tê còn chật mà chật tần tích chân tới hay chốt ai nam sát nam ấy có xóm tật cậu ấy dương có đỏ tầng hàng bà nó lâu ất bạch tới ôn dương tục nâng tầng bà nói sang gặp bố kê thơ à cắt à ạc tông cho mốt nâng đai hai to tay ở tầng ní ôn bà ở tầng ní bết của cốt ở tầng ní đây nâng bố ấy vì chứ ăn chạy vì mẹn chứ sắp bài thì là bà bạc nâng đọc chọc như vậy nhé nhưng dành chân bà đạo cho mà bơ mũi bơ bài bơ ấy về lươn à về lươn nâng đọc cho ăn ấy về lươn đà cho ăn xây nâng tài dương cặp cho nhá vì ọc nghề dương đọc về chọc như vậy nhá nà nâng ngày hay bơ dương chữ ba là lẹo gì bán rồi có ấy nâng dương bạch tư vẹt cả tư dương đọc ra đà ba nhà để vì thử tộc dương tư ba nè hay tại dương chia ba lẽ gì ban rồi có bởi dương ắt đau sách ắt ấy tới dương và ấy khả năng để chỉ một lời nhìn nhạc la hơi nhóm chia ba đấy bắt một đài tại vì mình bắt lâu thế có nơi vì nơi tích tôi mình có thọc thọc tăng hàm nên nè nhạc đài miền cái hạt đề giá sông lo dòng nà giáo nâng rằng hạt đề xe nâng bài tích chọc bạch tới chất đấy thế bà nhưng chị ba ta cũng ơi ta là gì tới với thoa mạng đa bà nhấn bóng ôn immunolo gì nâng à oxygen therapy nâng ná cả nà nâng khơi rương oxygen therapy nhưng nâng khơi mất phẹt nhóm nè chôn chết mà lê gì ná quạt chìa nè đồ chìa vị châm đất lại nâng à quạt bà dô nhóm chán á bì rương oxygen therapy quạt tha chùm ngư chúng ngư sơ ta tổng ốc chia đời xa dương hạt bà nâng nhắm thật cót cất xa ba lời cót ta cót bàn nòm anh nhóm score trả ơn chia bì xe cell therapy ná bà stem cell transplantation nâng cạp chia ba đời cả chạ cao dì cả đá mấy cứ cót cót bàn chú ý nhóm trả ơn trong này đăng thăng nâng ná những bóng bóng complete hạt bàn đại lạng vĩnh bề bóng sông á complete hạt bàn chỉ con đá rồi có rốt rồi có tờ cái lạng hạt bàn nâng bà miền sọt thiếp hay nhằm mà hà slắp bạch tông slắp nâng hà slắp hay nhằm trái ở trà anh chiên sách nhé à chia khăn chữ bán dương chia tới hay vitamin á bạp tà đà có ba khăn á nè là gì bậc cắn á và càng cứ dùng khoa chiết tập năng vitamin D trò bà hay năng B C nè ở chạm thời dài năng cứ chụp ba sang bài còn ta dùng nhằm tập ở group rock poly vitamin nè đại miền đã D trò năng B C nhằm số bốn nơi xa chua ta nè lũ ở cọt tiên mà ở bay buôn bèo một lỡ cứ thay dùng bắt chữ ba lại năng còn nơi con nóng immunologic năng đài năng immunologic kia vậy cho ra kia phải vô lùng ắt nó ta nhom xong vậy chia phía xa phải chia bờ rạt đầm bay ở bong bồn ban jol nâng đầm bay ở bong bồn ban jol vì vì riêng samay nhá nhom trong chia samay chỉ can vậy được nâng cầm rosa với còn o đài bà chia riêng riêng vậy lùm ắt đài
cái chập ở ban sóc công chế ấy là ngày bà về cho mời group pet được như vậy như vậy cho ta anh nâng dương ọt hớt thế nè bởi dương hớt nè là gì ibuprofen rư aspirin vì châu là sang rộm mùi tiết à nâng sang rộm được cron nâng bà bà mình tàn nâng cống nó cũng nhám ôn nâng ai ọt ấy thế nôn bị sát bà nôn bị sát ao ấy nhóm giấy chạy tôn tư nâng chùm người cập bẹp bộ viên bà chùm người cập bẹp bộ viên á chùm người cập bẹp nâng bởi vì nâng mình men cho ai kết tế bỏ nhóm với vấn tài xin ai chlói bàn khá ná lập biếp chìa dương chìa nhạc mình men dùm niên thâm chìa bị chạm đất thâm nà ná bà dương trái đồng thà chùm ngư cập bè bạch bòn ná chùm ngư cập bè tàng ca rà lị cập bè tàng làm bài cập bè rư còm hà rì cập bè nâng cứ bận đá mọc ẩm phí bacteri nè bacteri mối đại dương scol từ đại cục ni là nó cứ helicobacter pylori bà helicobacter pylori nó dương ai mờ chiếm rồi có ai plom pong nó bị pong cái nó rồi có ai cái thơ song sạch cặp bè cho tới vì nát cứ dương to tại khơi mây rộng nóng bàn dương chị bà bàn dương chị bà hơi bởi dương còn ta miên bà nhà hà bà tạch bà tù đòi xa dương nhằm mà hà khó hà khlánh bê cho rư co chọc cho đòi xa dương nhằm bà lại đà miên chít kì mi tập ấy ấy nóng dương chị bà thòm ta tớ đôi bì môn màu nóng có chia đà ná bà dân nhóm xong sau dương chó đòi xa vì mình trong chùm niên xem hơi dương thử chạp ở rõm tư lư à ha cả na chạp ở rõm tư lư à ha kì kích tờ đó chừng ngư bị đỡ một đại dương hầu xong bà lại cháu nâng salmonella nâng à lâu nâng sao một chùm ngư salmonella nâng kì mình ơi hầu cơn bù viên tiệt kì hầu chìa bị thập bọt sơn này nha chỉ pol là chỉ cả pol nơi không ấy nó bộ staphylococcus bộ ấy nó sắt tập bộ cái hai là food poisoning nhà nó vì nơi không à ha bờ dương chân dương nhầm lại chân rồi có tập chân đó nè nâng ai nhung chẳng chẳng hai bữa sau na chỉ dương miền ruộng sinh nhà ấy ngôn ngó bè phổ biến nó được nhung chạy chân tới chụp này ai cái tay khang gặp bè phổ biến bị bộ gặp bè phổ biến là lấy à sau bạn chỉ ba đôi môn này mình thà lúc hồ khắc gọt chị ba dương chia lửa nè ha ha là dương khỏi đà miên bà nhà hà rùm đi hà thích tôi gọt mình tăng chị ba lấy hát gọt ao ta vitamin nó dương nó có dương chia đài nhé hôm tới chụp ở kháng kê nắng á phù lời của bà là ọt đôi môn này mình chè tâm mơ chè khúc mộc về đôi nhóm nhớ nóm ở đông thà chung ngư cập bẹt ngôn ngô rò ngài nắng tang a liệt cặp bè, tang đồng bài cặp bè, ba gà street nung, old xe gà street nung, rico, gong xe nung, cứ bà dà mok umpi, a mero, nung nung cặp bè nung, yung hai battery nung, ba battery nung, ba, bên bì mìn battery law, battery mìn law, battery a crot nung, cứ elico, bacter, polori nung, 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 tót a yung mưu. Paraclinic man clean a ha chop chol ấy nưng ba riêng đặc nia đi ba tòa dương mơ chiêm rư co mơ sạch cặp bẹp bật thái man dương đằng ba ôn hu xiềng ba chum ngư sao ấy cờ liền ba phai chế trong xu rương chum ngư ăn xì vi dòng rồi nà nưng ớt sâu chum nia nhom đái bọn ba bạn trong ao sưu group pet nè để quạt lá nha chị vừa sẽ cuộn hạt nè ở đại khương lá ấy xóc bà về đại cái tế thông một pot đó bà level nó clean này quạt bà từ ngày khương group pet lá tích tu chứ mình là khang chất vị trí bọn nhom sự bật ra nó quạt bầm màu nhom đá hay group pet làm và tận nạ vị trí nhom rẻ rẻ cặp bè cặp bộ là gì sao spy nâng nè trong group pet chấm nhí nhá khang cái liên thang ấy hàng đầm rong nôm ấy chui nịch phong bà chui phần dồi nịch phong bà ta dưỡng chỉ nè chết dương mình đo xì va bị cướp anh nắng pa him si lôi màu bà màu nè ớt chết pet nó mang dây hưởng pet nó miên anh nè cặp lại miên à khủ tí miên à
bộ đặc chung lúc ấy là mà chia với chậm đặt ở hơi nó nhưng chạy trăng trăng nhưng mà trăng vậy chặt chiêng ấy bà uất nam uất ấy chiêm rồi mộc chắc có mộc như vậy nè nắng mau bị group pet dương thế group pet dương on miền chân nai pel thơ vì phía cái tiền ca chạy đăng khuôn riêng sập hơi đặt khuôn chạy hơi dương ở miền chuối ở rộng này nóm sọc cập hiệp bỏ rõ sao dương ở mơ bọc rãng bà ta kỳ thơ mấy để kể đã chọn lệnh môi bị phộp lộ khang cả bà nó cứ prê vong xong nhưng dây đã cứ ca bia và sao chi chiêng chi bà tuy mùi rì ca có chùm nành lối chia bà rọt dương có chùm nành thả bị ca chùm nành bê lía sọc cập hiệp có lỡ bụi xa dương có ban ruột to bụi bông vông tập câu cho mùi kê tỏ tự tiệt hãy bây dương chá dương xin ngóm ta cạo lôi nha nát ra thế bà nhung giấy chom chom trong bóng ôn khăn cục khăn thế nát bà ở đây khăn khăn thế cho bà ô cao văn lòng là nhóm an chung một khóc cầm khăn á bông bạch nông mọt cạo miền sông rò khai rò chân em ôn á chứ ngư bông bạch mọt chân à cạo là hồ nâng chân sắt nó bông á bà con đi đã bị con bồn chân ôn tay chụp lực hù bẹt khang mọt nâng hàng bông co khang ấy nâng là nâng có thơ dù dù tới ai bông anh à liệt sạch bông co đấy nó à mi đà liệt đà rư gà liệt cả lạ chân nó bông á bà nhân lâu nung dương bị miền Nam Nam khá bị tập pia bọn cả cọc kê dương tập pia tới bộ anti anti phản gạo nung chẳng nung bộ áp sát nung Nam khá dương tập pia Nam khá bị chia rẽ bà chia rẽ là khá bị nhẫn á bà hơi dương là sa bộ tổng bờ bà bộ nung ta cao trong rõ khai dù xin nam chẳng cứ bụi nó ngay bà mình bụi bạc tử rí ấy bà cứ bụi sắt nâng ná bụi con đi đá được nhóm phẹp chẳng nâng ngay bụi bụi nâu nâu mọt ná bụi nâu mọt nâng chẳng ngay bà